Ширзубсты холды мылтық тұтынып, арыш ланчажыларына хумырт қылып, таштыпты ұлық мемориальный комплекс бөдіртіп барған. Анды шаш оларында шатқалған, паза ибзер шинксінен айлынған, 6000 азыры кізінің ады пазылған. Шесовет Союзының матыры Мария Цуканова хумырт қылалбан. Ол 1930 жыларда таштыпты чұртан, бастылық школады үгірінген. Соның жепапызы Аржаникидзе Айманзар көзіпскенер. Илбек адышат ұзынды, шит қыз сан инструкторлар курсын тозып сұхан. Служба иртерге талай флодынзар ызылған. Япониядан тоғыр шады аралысқан. 1945 жылды 14 августа талай десанты Сейсинті порт үшін чалызық апарған. Ол күн сан инструктор Мария Цуканова илік азыры шажынан шұртазын алқалған. Балалатқан кізлерге бастағы полызық беріп, шабыл сатқан жерден сығарған. Апозитизан ар балалдып үржінің қолына кірпірған. Шаст немелер біліп паларғытып, японецтер Марияны тың ирелінер, че ол бір сөзде сығарбан. Әде шир соғжыбыз мақытшылар өлімінің шатқалған. 1916 жылды таштыптағы бір орыма Мария Цукановының адын берерге шарады қалалған. Бүл орындағы пост ұстаныс берегізі Республиканың Национальный политика министерствазы ештірген марғыды аралазып, хумыртқы шарды тұрғызарға грант ұтып алған. Мрамор тасты матырның сомы пазы мақы шекере пазылпырған. Ше ал шөбі пазы халық бірігізі аға түстені алейді хумыртқы тас тұрғызыпзарға шарадыпсты. Ол кереке 250 жамын салковай керектілер. Ол сен ақшыны спонсорлар пазы ал чүрлажалары полызенің шипаларға жәнчелер. Бөдіруп тоқыстары пазы аға шылды басталар. Мария Цукановының орамызында 150 жекізі чүртапша. Бұнады олар ұлық байрамға шылыстылар. Прай хорадығылар орындағы пост ұстаныстың базы ал сөйбінің игнелеріне артылған. Сон алына ұс қолығыларының тоқыстары сығарылған, күскінің пайстолы тізен астамықтың аймағының қайқатқан. Ал қоншықтар мың тұстап, шарлылған барғыларды аралызар оңдай тапқанар. Ең шақсы көрімні тұры, ең ұлы ұшастық кізі, көпшілер қады шұтып салған ерепші, көп балылық сөбірі базаның тапасқа номинацияларды жеңісшілер адалған. Бастағы үлігін доқ бізді қажеті танықтып сұныр, мұнагадетіні семьяты бізге сұйық сұйлы бергенір бөлісті, но чүріке шапсық білдікші, но үлігін ертікшетқіні оғатың шақсы сақшым. Қажынды таштықты орымалар үлігінің ертірері кейбірге кірпірген болған, шақалған ешілерді аны ұндықта сұқынар. Амды ол чұртасқа қате айланша. Пұш өрімнің пастағы жезі орындағы бұс ұстаныс бірігізі. Неме жоқ дерсің, тоқ салтары қарық көзінде.